Parte 5. Maromak nia povu aumenta boot. Ikus mai, ne'e akontese duni. Maromak kumpre nia promesa ba Abraão, i fó ba nia oan-mane ida naran Isaac. Maromak nia povu ne'ebé nia promete, komesa aumenta. Entaun, Maromak nia promesa hatutan husi Abraão ba Isaac. Bainhira Isaac boot ona, Maromak fó ba nia oan-mane ida naran Jacó. Maromak nia povu ne'ebé nia promete, komesa aumenta ba beibeik. Entaun, Maromak nia promesa hatutan husi Abraão ba Isaac, no mós ba Jacó. Bainhira Jacó boot ona, Maromak fó ba nia oan-mane 12. Nia fó naran ba sira, Ruben, Simeão, Levi, Judá, Zebulon, Isakar, Dan, Gad, Aser, Naftali, José i Benjamin. Maromak nia povu ne'ebé nia promete, komesa aumenta ba beibeik. Maibé, maski Maromak nia povu aumenta boot, sira komesa hadook an ba malu. Jacó nia oan-mane balu la gosta sira-nia alin-mane José. Sira halo buat aat ida. Sira hatama nia iha rai-kuak, i depois sira fa'an tiha nia para sai atan iha rai dook. Ne'e triste ka lae? Ó hanoin José mesak de'it iha rai dook Ejitu? Lae, nia la mesak. Maromak hamutuk ho José. Maromak atu halo buat aat ne'ebé akontese iha José, atu sai buat di'ak. Maromak hatudu ba José katak, iha tinan balu tuirmai, ai-han sei menus, i iha rai hotu-hotu ema sei hamlaha. José fiar ba Maromak. Faraun, liurai Ejitu, fiar ba José. Nia fó knaar ba José atu tau matan ba nia reinu tomak. I José ajuda nia liuhusi rai ai-han. Depois, tempu susar mós mai ona hanesan Maromak hatete tiha ona. Ema barak mai husi rai dook atu sosa ai-han. Sira hamlaha besik atu mate. Bainhira José nia apá Jacó rona katak iha Ejitu iha ai-han, nia haruka nia oan-mane sira bá atu sosa balu. Entaun sira bá. Agora, José sai ema boot ne'ebé iha podér, i sei koñese sira. Maibé, nia maun sira la koñese José. Tinan barak liu tiha ona, tuir loos, José bele halo aat fali ba sira. José bele fa'an sira hanesan atan. José bele oho sira. Maibé, José fó fali ai-han ba sira. José fó fali perdaun ba sira. Nia hatete ba sira lalika laran susar. Nia hatete ba sira katak, Maromak hamutuk ho nia iha Ejitu. Nia hatete ba sira katak, Maromak haruka nia bá Ejitu uluk, atu nune'e Maromak nia povu la mate. La kleur de'it, Jacó nia família komesa aumenta barak iha Ejitu.